Ha'u mós informa ba prezidente, ha'u-nia vizitas de traballu ba munisípiu sira, enkuantu xefe administrasaun, ha'u esplika ba prezidente katak iha aseitasaun, maibé ha'u mós temi ona ba sira. Ida maka prepara an, hadi'a rekomendasoens ne'ebé hasai ba kada munisípiu tuir, iha ne'ebé mak sira falla, iha ne'ebé mak ladún di'ak ne'e, sira hadi'a tiha, ita bele dehan katak sira hadi'a an dadauk ona, prepara an dadauk ona. I no mós, kuandu to'o ona governu lokál ba munisípius, haree ona ba dezenvolvimentu setór privadu, liuliu iha mikro, pekenas empresas, para além de grandes empresas, empresas sira ne'ebé ba konstrusaun, se ita buka dudu, ita-nia oan sira, timoroan rasik ne'e komesa prepara atu partisipa iha dezenvolvimentu nasaun. Ne'ebé, ha'u mós informa prezidente tanba horiseik mai ne'e tanba iha Konsellu Ministrus importante tebes ida hodi simu Ernst and Young nia relatóriu, tanba sira iha Portugal, ne'ebé. Mas, kala la kleur, sei bá fali Viqueque, nessa última viajen, kona-ba desentralizasaun. Atu tenke bá agora, hodi fó tempu para sira korrije, hodi ita halo avaliasaun fali iha agostu, iha setembru, oinsá, para haree loos sé mak preparadu ona karik atu halo eleisoens munisipais. La'ós hotu-hotu dala ida, la'ós barak, la'ós konforme preparasaun munisípiu ida-idak ninian. Mak ne'e de'it, obrigadu barak.